¿Todo bien, amor? ¿Te sientes mejor? Sí, todo bien. Solo que estoy un poco cansada. Creo que lo único que necesito es dormir. Ha sido un día largo. ¿Necesitas algo más? No. No, no es necesario. Gracias por entender por lo que estoy pasando. Me siento súper culpable por arruinar la noche. Tú no has arruinado nada, mi vida. Bueno, digamos que hubiese preferido que hoy sea distinto, pero seré paciente. Escúchame, tengo que ir al lobby para hacer unas llamadas de negocios que dejé pendientes por la boda. Sí, claro, haz lo que necesites. ¿Quieres que te traiga algo de comer? No, gracias, así estoy bien. Descansa. Te voy a amar desde este momento hasta el día que me muera. ¿Llegaste a la habitación? Sí, mi rey, aquí te espero. Espero que estés lista. Tengo un montón de estrés acumulado. ¿Tu esposita se pasó de trauzas y se quedó dormida o qué? Algo así. Por fin un trago fuerte. No puedo creer que me hayas enviado un mensaje hoy. En tu noche de bodas ya me estaba poniendo celosa. Digamos que Luna no sabe apreciar un verdadero hombre como yo. ¿Es de esas tranquilitas a las que hay que enseñarles todo? ¡Qué flojera! Yo no quiero hablar de mi esposa. Ella me voy a encargar después, ¿no? Júrame que tu amor será para siempre. Júrame. Júrame. Si tan solo no me hubieras traicionado, León, no estaría sola en esta habitación, deseando solo estar contigo, con el alma destrozada.